Hello guys, nataron diri sa gawas. Grabe ang snow ganina. Karon kuan na lang diri, negative 23. Tugnaw na siya pero madadara kay naanad naman ta. Ang sakyanan no, napuno sa snow. Pero karon guys, nata diri aron mag-shout out ta. Okay? Shout out to Angelo Salado, third. Shout out ni Angelo Salado Putput. I miss you pot, I love you. Shout out sa akong mga amigo nga naa diha sa US. Shout out nila ni Aloy J. Inosian, Jess Ramos, Ivy Babatid, Rosemary Bohol. Shout out nila ni Nivra Pern nga naa diri sa Canada. Abelardo Sali Barbarona, pre, shout out ni Raymond Ribagurda, shout out ni June Sibalos, shout out ni Jeffrey Lanzar, shout out ni Nini Jose Ramos, Jel Palabisig, Lester Garay. Shout out ninyo diha ni Stephen Edward, Lionel Alfred Dahab, Richard Cabrera, Rami Son. Shout out sa ninyo diha ni Albert Villarta, June Rama, Granny Uyaw Magsangkay, Alpigo. Shout out. Likewise shout out sad nila ni Liza Grace Cabales, Earl Chan og sa iyang asawa si MJ Chan, JC James Navarro, Hardy Fred Atienza. Shout out sad ni Tripon Labang nga driver sa Holiday Taxi Cebu. Shout out. Dirita sa mga ako ang mga paryente nga naa diri sa Dalaget, Cebu, Malones, especially. Shout out ni Luelmi Hilay, Lian Hilay, nila ni Mermer Pano, Ayan Pano, Nilboy Pano. Shout out ni Laiko, ni Bugbog, ni Tirikoy, ni Kinet Inolpe. Shout out ni Upaw, Dudoy, RG Black, Justin Rivera, Titi Bibot ug Pelix. Shout out. Likewise shout out ta sa akong amigo sa Biarana si Tadong Miranda Martin. Shout out ni Rixor, ni Bin, ni Midi ug ni Shina. Shout out. Okay guys, daghang salamat sa tanan. Bye-bye. God bless.